Lah tuh. Eh, kamu tinggi Buleleng. Iya, nyari beli ngalih aja. Kan ke Buleleng berarti boleh lewat kota gitu. Men tuh si kota lah dulu. Iya, udah. Main deki ke Sangsit dulu kota lah dulu dek. Deki lagi isu. Si. Si, Sangsit. Mapu desa. Sangsit, desa Sangsit, desa. Main kota aja. Kota tinggalin lagi ke Dijo. Kota nih. Dijo. Pasti jalan-jalan ke jalan Tegal Mawar. Sing ada banjar Tegal Mawar, sing ada. Ada. Aja. Itu nih. Iya. Buleleng. Tuh, Bu. Sing desa ada ane tuh. Jalan, RT, RW. Cina oke kamu. Jadi ngading dulu. Pengusaha ya, pencitraan ya lo deh. Aja, aja. Merusak reputasi lo. Aja, cira wani kita mama nasi. Mendem.